Изьва районса Кульӧм грездын «Общее дело» проектӧн волонтёръяс эштӧдісны важ колокольня дзоньталӧм серти нӧшта ӧти тшупӧд. Медводдзаысь водзмӧстчысьяс волісны татчӧ кольӧм во. Сэки лӧсьӧдісны юр йывсӧ. Колокольнясӧ кыпӧдлісны 1884-ӧд воын. Татшӧмыс районын сэсся абу. Кыдзи Кижиын, стрӧйбасӧ кыпӧдлісны кӧрт тулӧн вӧдитчытӧг. Мед кӧть и сійӧ зэв тӧдчана войвыв архитектура боксянь, уна во сійӧс некод эз дӧзьӧрит. После каждой экспедиции хочется духовно расти. Быд экспедиция бӧрын локтан быттьӧ мӧд мортӧн. Та дырйи тэ уна юрбитан, вӧчан ёна колана удж, и таысь лоан Ен дорӧ нӧшта матынджык. «Общее дело» проект ӧтувтӧ бурсьылӧма йӧзӧс, кодъяс зільӧны дзоньтавны эновтӧм вичкояс. 2006-ӧд восянь найӧ котыртісны 450 экспедиция. Донъялісны 300 храм да часовня.